Elin Jones yw'r enw, a hanes yw mwnc a'n deleiti. O wedi bod yn athrawes hanes, o wedi bod yn ymgynghori ar y cwricwlwm hanes, ac o'i yma yng Nghysgod Castell Cydweli ac wrth ochr yr afon sy'n reswm dros adeiladu'r castell. Pam adeiladu castell? Wel, diogelu'r ffordd i groesi'r afon mewn gwirionedd. Mae daearyddiaeth a hanes wedi gwau at ei gilydd fan hyn. A dyna fel bydd hi i'ch plant chi yn yr ysgol heddi. Oherwydd, dyn nhw ddim yn gwneud hanes a daearyddiaeth ac addysg gryfyddol fel pynciau ar wahân, maen nhw'n gwneud y Dyniaethau. A mae felly hanes a daearyddiaeth ac addysg gryfyddol a'r ffordd mae bobl yn byw ac economeg wedi gwau mewn i'w gilydd. Ac wy'n gobeithio dangos i chi sut mae hynny wedi cael ei wneud yma yng Cydweli. Wel, i ni yma yng Nghysgod y Castell o Hyd, ond i yma hefyd wrth ymyl hen wal. Ac bod brics yn hwnna, chi'n gwybod hefyd bod yna gerrig yna sy'n dod mwy na thebyg o'r castell. A mae'r ddau goch yn gyhwfan uwch ben y wal ac yn dweud byrnon maniad adeiladodd y castell i ni Cymru yma o hyd. Ac mae'r hanes yn y tir fan hyn o'n bleni ac yn y wal hefyd. Ac oherwydd bod fi'n gwybod bod y cwricwlwm wedi newid a bod pobl eisiau falle help gyda hyn, ysgrifennes i'n lyfr o'r enw Hanes yn y Tir, fel sydd yn y tir fan hyn. Ac mae hwnna ym mhob ysgol yng Nghymru, diolch i Lywodraeth Cymru, ac mae yna fersiwn Saesneg ohono fe hefyd. Mae pob modfedd o'n tir ni a hanes ynddo fe. Mae'r daearyddiaeth a'r hanes yn mynd ochr yn ochr fel yn gweld. Wrth gerdded Ibo castell, i ni paso melyn y castell. Y felyn fydda ganolbwynt busnes ffermydd lleol i gyd dod man hyn i gael y gwenydd wedi ei falu. Ond mae'r hen felyn wedi troi yn busnes falle, a nid oes yma neb yn malu. Na mewn amser swrth a'r hun wrth i'n chwalu ac yn malu, malu'r felyn yn Rhufyn. Bod ni ffili gweld y castell fan hyn, mae cysgod y castell yma o hyd, oherwydd tyfodd dref a'ch lan o gwmpas pob castell yng Nghymru, a dyma un o'r trefi hynny. Yma yng Cydweli, fe welwch chi patrwm perffaith, strydoedd yr oesoedd canol wedi cael eu cadw yn y dref. Felly, beth amdanoch chi yn mynd am dro gyda'ch plant chi i edrych am hen enwau strydoedd sy'n gweud rhywbeth am hanes eich cynefin, am adeiladau sydd yn nodweddiadol fel castell, neu dafarn, neu siop, neu gapel, mynyddiadau ar adeiladau, mynyddiadau ar gofebau, ac mae hanes a'ch ardal chi yn eu cofebau. Ewch i fynwent. Mae holl bobl o'ch blaen chi yn y patrin yma o dir nôl yn gorwedd yn eu tir nhw. Mae hanes ym mhob modfedd o'n tir ni, a hanes chi yw e.